Үтүмэн үтүө күнүн буолуохтун күндү доҕоттор, эһиитин кытары мин Николай АТ Сахалы обзор бэһэҕэ буоллаҕына икки киинэҕэ сылдьыбытым, ол иһинтэн бүгүн икки киинэҕэ обзор оҥоруоҕум. Бастакынан сылдьыбытым Цой диэн киинэҕэ. Киинэ режиссера Алексей Учитель. Онтон бу режиссер миэхэ улаханнык тугу даҕаны эппэт, инники киинэлэрин көрбөтөҕүм. Ол да буоллар киинэҕэ биир билэр киһим баар, билэр артыыһым Евгений Цыганов диэн. Кини буоллаҕына «Человек, который удивил всех» диэн киинэҕэ олус итэҕэ тиилээхтик оонньообута. Вот, актерскай составтан биллэр-көстөр киһитэ Евгений Загунов баар. Онтон киинэҕэ бэйэтэ киирдэхинэ аатыгар да баар, Цой диэн. Онтон бу киинэ икки ааттаах, биирэ буолана 47 диэн. Бу манна буоллаҕына механах маркетинговый ход барбыт, типа Цой диэн ааттаамыахха сөп этэ. Төрдүн хэттэ диэтэххинэ дьоннор өйдүөхтэрэ диэннэр инник оҥорбуттара буолуо. Киинэ Цой айар үлэтин биографическай игин буолбатах. Хайда эрэ ити Цой суох буолбут улахан трагедиятын атын өттүттэн көрбүт режиссер бары билэргэ курдук Цой Жигулиннан автобуска хааллыбыта дии. Ол автобус суоппара хайдах ол түбэлтэ кэнниттэн олоҕо уларыйбытын туһунан. Механахпар еще хоос подход Онтон бу чэ аатыгар эрэ ылан көрөххө сөп. Иннэ маркетинговый ход кыртык барбыт диэбит курдук. Киинэ буоллаҕына Цой сирэйинаттан аҕылынытыгар уонна маннык аҕыйахтык көстөр. Наһаа маннык Цойу туһана сатаабатахтар диэбит курдук. Именно киинэ бэйэтэ кэпсиэхтээх историятын кэпсиир. Ол иһин, конечно же, оннук ырыалар тыаһыыллар. Уоннаттан үчүгэй баайы символизм курдук маннык туохтар бааллар, интэриэһинэй баайы моменнар бааллар. Хандар мистическэй соҕустаҕына моменнар бааллар, ону киинэни көрдөххүтүнэ өйдүөххүт. Дара мин аж биирдэ этим дьыгас гыммыта диэбит курдук. Оо, диэбит курдук үчүгэй баайы. Осанан тохча хаһабыта. Үчүгэй киинэ. Үчүгэй киинэ биирдэ көрүөххэ сөп. Онтон Сой айар үлэтин фанаттыыр буоллаххытына эбиһээт бараһыдьыаххытын наада. Эбиһээт бараҥҥыт историяны атын өттүттэн көрдөххүтүнэ кэпсиниэ хоһ саныыбын. Онон оннук үлүгэр үчүгэй крутой эбиһээт көрүөхтээххит диэбэппин. Но Көрүмэн да диир кыаҕым суох, үчүгэй ортотунан үчүгэйдик оҥоһуллубут киинэ. Салгыы балайхайын салгыы улаана дьэ хайдаах үчүгэй киинэҕэ киирэбит. Дойдум тылынан эттэххинэ чээлэлэр диэн. Шеуотар каха непосредственно каха куртай баай киинэ мин бу дьону буллаҕына интернекка били туохтарын көрөөччүм, баайаннарын көрөөччүм. Били мышка туһунан деген мыш аҕалаҕалар диэн курдук тупой каламбур хадары маннык утрированный баҕайы инник кавказскай хайдары маннык образтар да народка конкретно үлэлиир. Уна дьэ вайнердар төһө усталлар эбитий диэн хайдары били трейлердарын көрбүтүм. Ону хайдары били дьоннор вайнердар устубуттар индия куду били скептический сыһынныахтарын хөп. Огома мин бу кахалааҕы трейлердарын көрөн бараммын красавчиктар буолаахты санаабытым. Трейлеры ми шубатын оһоллубуйта онна тот бар жаха көрөххө диэн буолбута. Тиэн көрбүтүм уонна с первых же минут аше Ой, күлэн бара хоппутум. Онна хаамай хүрүнэ, хаамай үчүгэй диэн сөптөөх настроениены хаппытым. Настроение хабан бараммын киинэ тухары дьэ режиссер анньар тугунан волнатынан, долгунунан эмоцияларбын араас туохха илдьэннэр эмиэ да үөрдэн, эмиэ да хомотон, ханнара толкуйдатан үксүн чэ күллэрэн, күллэрэн вообще күлүүлээх дьоннор наравне эти шуриктаах инник маннык Шуриктаах деді Шуриктаах диэн, конечно же, крутой была де. Но күлүүлээх, качественный, үчүгэй киинэ. Мин маннык буолуо дии санаабатаҕым. Маннык крутой киинэни усталлара буолуо диэн санаабатаҕым. Сюжета буоллааттан Кахалаах эти табаарыһын кытта Каха уосанан биир кыыһы астынан биһэр уонна ол кыыс сүрэҕин туһугар киирсэр уонна дьэ ол кыыһын туһугар табаарыһын кидэйдир эбит туһуох тугун диэбит курдук маннык Сүрдээх сюжета боростуой, ынырык боростуой вообще light have, но отыгрыштара вообще ынырык күүстээх уонна шуткалара вообще били баайыннарыгар образтара бааллар дии. Оннук же. Хаддара хөпкө устубуттар в стиле туох реальные пацаны курдук устубуттар. Маннык батыһа сылдьар икки камера, онон ол камераны кытта кэпсэтэллэр, хайыллар. Ынырык живой. Вообще именно уолаттар мустубуттар, мунна чисто по кайфу устубуттар диэбит курдук. Вообще молодцы. Ынырык крутой. Вообще туох баарына ынырык абсурдный юмор. Сиэри таһынан маннык диэбит курдук Кадера картинкатын үчүгэй баатык таппыттар. Вообще маладьыастар манна режиссерга махтаныахха наада уонна операторга махтаныахха наада. Бюджетин игин хомойуох иһин билбэппин. Хатытаата премьера тахыбыт буолан улахан информация суох. Онон каахалаах кинилэрин эбиһэт баран көрөн. Эбиһэт. Нырык крутой кине, тем более вайннарын ин хөбүлүү булахытына элбэх киинэттэн күлбэтэх буоллаххытына вообще маннык именно кинотеатрга баран достойно нормально күлүөххүтүн баҕарар буоллаххытына бараҕын дьон одан били серьезный батык сыһыаннаһар буоллаххытына бэрэбиэркэлээн вайннарын көрүн уонна кинилэр юмордарын сөбүлүүр буоллаххытына бу киинэни ылаҥҥыт вообще истэн биһиэххит ынырык сөбүлүөххүт ынырык күлүөххүт уонна тэппэтээ диэккит ынырык курдук киинэ астынаххыт аҕай. Дьэ ол курдук, бу икки киинэҕэ ынырык түргэнник обзор оҥоростум. Онто бэйэм санаабын эттим. Хаамый главное диэнтэн хүрүнэ диэн мин бэйэм киинэҕэ көрөбүн. Онно сөбүлээтим дуу, сөбүлээбэтим дуу диэн эһиэхэ этэбин. Онтон эһиги ону бэйэҕит уже барабыт туһуохту диэн быһаарынаҕыт. Так, ол курдук, мин каналым спонсора буолар кинотеатр Лена. Кинотеатр Ленаҕа махтаныаххайыҥ. Киирэн подпискаланыҥ, инналара бааллар. Оннуттан хубу кинилэр буолар чаастара булаана Сой киинэ күнүс 4 чааска уонна киэһэ 8 чааска буолар. Оттон каахалаах, кааха буоллаҕына түүн 11-гэ буолар. Түүн 11-гэ табаарыстаргытын кытта мустаҥҥыт кутуйдук баран көрүөххүтүн сөп. Онно семьянан даҕаны, ну семьянан кыра оҕолордоох көҥүллэмэтэ буолуо. Оттон короче, хайдах баар баран күн хоҕос да бараҥҥыт көрүҥ. Крутой кино. Өссө билетэбин той кино түөттэн киэһэ аҕыска уонна кааха киэһэ 12-гэ. Вот. Чэ ол курдук эһини кытары бииргэ буолла Николай Ате сахалыы обзор аныгыс көрсүөххэ диэри. Показать им всем, поразить их всех, паразит везде. У меня есть цель, показать им всем, поразить их всех, паразит везде. У меня есть цель, показать им всем.